Ja meil... Jah, Besame Mucho, B-osa. Läheb G-nootis. Hästi lihtne põhimõtteliselt. Ja kõige tähtsam on see, et sa tead, kui pikalt või kui mitu korda seda ühte nooti on vaja vajutada. Aga see, selleks aitab siin see päris lugu video. See on üks asi. Aga selle ma usun, et sa õpid kiiresti ära. Nüüd vaatame akordid ka. Tähendab, kui sul on G-noot, siis on siin ka akord, mis on G-moll. Vasaku käega saad seda mängida. Ja nüüd, kui tuleb nüüd F-noot siia, siis uus akord on D-moll. Et see D-molli peale. Noh, ma usun, et sa need leiad ülesse. Nüüd, kui tuleb E-noot, siis tuleb meil siukene akord nagu A-tuur. Aga võtame A-tuuri selle ülemise heli E-noodi asemel võtame hoopiski G. Me saame sellise akordi nagu A7. Noh, kui sa praegu veel ei tea, mis on, ma lihtsalt selitan, kus see 7 tuleb. Igal akordi noodil on oma number 1, 3, 5 ja 7. Kui ma loen siit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siis tuleb D-moll. Ja nüüd siia võib võtta ka D-tuuri. Lõppu. Ja siis hoopiski D-7. Valusse. G-moll. Ja nüüd tuleb E-tuur. Ja võtame samamoodi selle E-tuuri ülemise B-noodi, siis me võtame D-noodi. Saame E-7. Ja siis tuleb uuesti A-7. Selles mõttes ei ole väga keerulised akordid. Kolm nooti. Eks E-7 oli selline E-kiss ja see. A7 oli selline ja D7, mis seal vahepeal korraks oli, oli selline. Kõik on ühesugused. Valge, must, valge, valge, must, valge ja valge, must, valge.